Хайдағ ӧріністіг тус, ӱгредіг чылын тоос алған соонаң тынанарға. Сағам палаларға оңдай пар хазыхтарын тіртіп аларға школаларда тоғынчатхан лагерьлерде. Мында хоза пілістер аларға оңдай пирілче. Ӧӧк пилтіріндегі школадағы лагерьде чолда орта тудынарға, ӧрттең сизіктіг поларға ӱгретчелер. Постың сағызын чаҷында хоостап саларға чарир, аймах марығларда аралазарға чарапча. Сағынчазың теннис, футбол, волейбол ойна. Палаларға школа істінде тасхар ойнирға оңдай пирілче. 31 майдаң сығарып, піс 20 июньға читіре, 21 кӱн палаларның хазыхтарын мында пиктирбіс. Прай пістің 120 пала. Пу чыл ӱгредіг чылы чарыдылғанға пістің лагерь «Хыйғаҷахтар» тіп адалча. Кӱннің сай пістің хайдағ-да мероприятиелер иртірчелер. Пӱӱнгі кӱнде пістің арығ тудынҷаң кӱн полча. Паза отрядтар же постарының мероприятиелерін иртірчелер. Пу школада палаларны чыл тооза азырирға ӱҷек ас-тамах салылча. Чайғы тооза оларны суғлапчалар, одалапчалар. Школадағы спорт площадказы чайғы тооза пос турбинча. Тынағ тузында олғаннар постары марығлар, викториналар сағынып, лагерьде хынығ тынанчалар. Паза хоза піс пеер аалҷыларны хығырып алчабыс. Пу чыл чоохта салғабыс, театр килербістер, 16 числода, олар чылның сай кил парчалар. Анаң ещё хоза, ниме, чоохтазығлар ещё иртірербіс. Пісер айланчалар, суранчалар аалҷылар килерге. Мероприятиелерні мында иртірчебіс. 21 кӱн аразына Ӧӧк пилтіріндегі палалар постарының хазыхтарын илееде тыытып аларлар. Оларны мында ӱс хати азырапчалар. Олғаннарның кӧңнілері чахсы. Школадағы лагерьде полып алып, андағ ох ӧӧрчіліг кӧңніліг олар ибзер нанчалар.